Ассаламу Ӏалайкум. Берриш марша догӀийла, массеран де дика дойла. Важа бала де марша вогӀийла. Дела реза хуьлда лерам барна, Ӏаварна. Шуна ма-гарра, малх санна хазийна хӀусам дӀахӀоттий вай, тахана берашна деша паргӀато яьккхи вай. Вай дуьххьарлера паччахь Ахьмад-Хьаьжа, Дала декъал войла, шен са а ца кховуш, ша, шен юххехь болу накъостий, шен доьзал охьалохбеш, хӀокху гӀазотан декъашкахь ара а бевлла, хӀокху халкъана паргӀато яккха гӀерташ, шен са дӀаделларг Ахьмад-Хьаьжа, Дала декъал войла. Иштта цуьнан дӀакхелхина болу кӀентий ду. Тахана Ахьмад-Хьаьжин некъа тӀехь олу вай хӀара паргӀато бу кхара некъ. Шу кхардорг дац тахана вайн мел паргӀат ду тахана. Ваха, ван, деша, Ӏама, Къуръан дешарца, дин довзарца тахана. Вай хӀара паргӀато ларлур яц, вай ша деш цхьа беш хила, цхьаъ хила. Тахана вай волуш волу мехкан дена, Рамзан-Хьаьжина, Дала Ӏалаш войла, юххе хӀиттина вайн чекх ца довлий, хӀара паргӀато ларъян хала хир ду. Кегийрхой, шуьга боху ас тахана. ХӀокху Ахьмад-Хьаьжин некъа тӀехь къахьега дезаш долуш массара а ду. Дала тӀаьхье беркате йойла, Дала дукха дадойла. Вовшахкхетар Дала ша реза хиларца беркате дойла. Вайна хӀора шарахь кхийолу беттанашкахь, кхидолчу кӀирнаш чохь хуьлуш болу дика белхаш боцург къаьсттина хӀокху август беттахь, хьаьтта беттахь къаьсттина цхьа керла хӀуманаш хьадоьллучу некъаш, керла хьайоьллу социальный объекташ, массо а агӀор цхьа дика белхаш, фонд «ЦӀарх» вай Ахьмад-Хьаьжа, хьалхара президент волуш волу, Дала гӀазот къобалдойла цуьнах, гӀаддайинчарна, хӀусам йоьхучарна, къаьсттина сов хӀусамаш йоьхуш цхьа беркате болх хьабоху вайна. ТӀаккха керла яккхий объекташ йолуш ерш, таеш, керланаш хьайоьллуш дӀахьош болчу белхаш тӀехь, иза таханлерниг санна бакъалла бакъдолуш, ша хила хьакъ долуш, Ахьмад-Хьаьжин цӀарца ду вай, тӀаккха хӀара август бутт вай халкъан исторехь беркате беана бу, хӀунда аьлча шена чохь волу вай нохчийн къам, халкъ хӀаллакьхиларх, тиларх, дуьхьа дӀадаларх кӀелхьардаьккхина волу вай хьалхара паччахь дуьнен тӀе ваьлла бутт бу хӀара. ТӀаккха 23-чу шо вайна ма-хаъара, 62 шо кхочур дара цуьнан, Дала гӀазот къобалдойла. ТӀаккха тахана дӀахьош долу хӀара дика хӀумнаш Дала дукха вахойла, Дела реза хуьлда вай мехкан дена. Кханенан бохуш долчу хӀуманна цу кӀоргера ойла а еш, бух кӀорге а бохуьйтуш. ТӀаккха вай тӀех тидам тӀе а текхош, хӀара белхаш цо девдаш ца хилча, ишколашна оццул тӀе тидам бохуьйтур бацара. Урус-Мартан кӀоштахь 14 капитальный ремонт ю вай хӀокху цхьана шарахь. ТӀаккха хӀара школа тахана хьайилла вай, Дала беркате йойла. ХӀокху ГӀойтӀахь яй волийна хӀокхул йоккханиг, 720 меттиг охьахаа йиш йолуш цхьана сменехь йоккха школа йолийна, Дала мукъ лахь, юха шарахь хьайоьллур йолуш ю. ХӀара шо чекхдалале дехьара йолу ГӀой-Чу, эццахь кхин цхьа школа хьаелла дезаш ду вай. Амма массо а кӀоштехь ламанта хилчий, охьанех хилчий, хӀара беркате болуш бу. Дала хӀокху диканашех вай ма хьегадойла, Дала вай мехкан ден хӀара дика белхаш Дала сагӀа а бойла. Бакъ ду, хӀорш вай мел хазнаш, дашонаш дӀахӀиттийчий, хӀокху чохь хила безаш болу болх нийса тӀегӀан тӀехь вай хӀотто гӀерташ ца хилча, пайда кӀезиг хир бу-кх цунах. ТӀаккха Дала тӀаьхье беркате йойла, Дала аьтту бойла массеран. Иштта школа вайн беркате доьхуш, кху чохь беркате дешархой кхиабар дела а доьхуш, иштта доцца ши дош школа шен цӀарах тахана дӀайоьллуш вай Индарбе хьокъехь эр дара ас, Дала декъал войла, шен дегӀан гӀазот дойла, тхойшиъ цхьана классехь дешна вара. Иштта шен ша дагалаца хьакъ долуш хаза гӀиллакх царна ийманца а волуш, кху дуьнен чохь ша йоккхачул хан яьккхина а ваьлла, иштта корта кхайкхина майраллица дуьнен чуьра дӀавахана ву иза, Дала декъал войла. Иштта цунах къинхетам бар доьхуш, я школа вайн беркате яр доьхуш, доӀа а дина дерзор ду-кх вай, Дала мукъ лахь. الحمد لله رب العالمين. آمين. آمين.